Pathian nih nunnak a kan zaangfah i damnak le ṭhawnnak he tu zingka caan ah a biakinn thiang ah kan i tong kho hna i hmunkhat te ah Pathian bia i ruahṭi khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan caah nunnak damnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah a rak kaimi nu le pa, u le nau, hawi le kom vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Cathiang relnak in kan thawk hna lai. Rom dal 12 caang khatnak. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cucu Pathian duhmi an si. I nizan ah kan zohṭimi cu Pathian biak kan timi hi minung in aa thawkmi a si lo. Pathian kan sinah aa phuang. Pathian kan sinah aa phuang. Pathian hi minung kan sinah amah tein rak i langh hlah sehlaw minung fimnak nih a kawl khawhmi a si lo. Minung thiamnak le minung hngalhnak nih kan rak hngalh khawhmi khi a si lo. Amah Pathian nih an ka hmu sual lai lo ti hi Bawipa a thin a phang tuk. Ka dawt tukmi hna ka fale an si hi ka dawtnak hna hi an hngal sual lai lo ti kha Bawipa a thin a phang tuk i cu Pathian lila cu minung tuanbia chungah amah tein aa phuang. Amah tein aa phuangmi kha minung lei nih kan rak leh venak kha Pathian biak cu a si. Nizan ah zeimawzat kan chim. Nizan ah Biakam Hlun chungah profet hna nih fakpi in an rak chimmi hna cu a mi Israel mi hna siseh, Judah mi hna sinah siseh an rak chimh lengmangmi hna cu Pathian biak kan timi cu phung le phai va tlinh sawhsawh kha a si lo. Baibal cacang kan zoh in nizan kha Hosea chungah siseh, Micah chungah chungin siseh, Amos chungin siseh kan rak zoh cang. I Isaiah dal hlei Isaiah dal khat caang hlei khat in kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih nan ka pekchanh lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah? Khanghthawinak caah tuu nan khanghmi hna le nan saṭil ṭha bikbik hna thau nan khanghmi hna hi kaa za diam cang a ti. Khanghthawinak nan ka pekmi vialte hi kaa za diam cang a ti. Nan cawtum hna le nan tuu hna le nan meheh hna thi nih hin a nor bakin a ka nor cang a ti. Keimah biak awk i nan rat tikah hi vialte hi nan tuah lai tiah aho nih dah an in ti hna? Ka biakinn chungah hin tor cawl len u tiah aho nih dah an in fial hna? Nan ka pekchanhmi rimhmui rim, nan ka pekchanhmi zihmui rim hi ka luak a chuak, a ti. Ṭhatlonak cu tuah ti hna hlah u law a dingmi thil tuahtu kha cawng cang hna u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si. Profet hna nih hi bantuk bia an rak chim tikah hin a ti caṭialtu nih cun Pekchanhnak le raithawinak hi Bawipa nih a duh lo bia khi a si lo. Asinatein nunnak aa tel chih ṭung lomi pekchanhnak, Nifatin te nuncan ziaza ah Bawipa nih a ka umpi timi hngalhnak aa tel lomi phungphai va tlinhnak sawhsawh men i an rak tuahmi tu kha profet hna nih fakpi in an rak dohmi cu a si a ti. Pathian biak taktak hi zeidah a si ti tu kha an cawnpiak hna. Pathian biak kan timi cu tuu le meheh le cawtum va thah i raithawinak ah va pek sawhsawh kha a si lo. Nitinte nunnak he aa pehtlaimi a si ti kha fakpi in an rak chimh duhmi hna a si a ti. Malakhi dal hnih caang 13nak in kan zoh a si si ahcun profet Malakhi hmangin Pathian nih a mi hna sinah a chimhmi cu ka biakṭheng ah cun nan ṭap nan ai i ka biakṭheng cu nan mitthli in nan ciah a ti. Asinain nan ka pekchanhmi raithawinak le thawhlawm hna cu ka cohlang hna lai lo ee a ti. Zeicahtiah nan nupi le cungah zumh awk tlak loin nan nung a ti. Na nupi cu biakamnak he na hawikom le na nupi a si nain a cungah zumh awk tlak loin nan nung a ti. Kan innchungkhur khar cungah zumh awk tlak loin kan um cuahmah bu in kan mitthli he kan hnapduk he biakṭheng kan cia i kan pekmi thawhlawm hi Bawipa caah cohlan awk a tlakmi pakhat hmanh a si lo. Keimah bia si lo Bible ca chungah ummi si ko. Na nupi cu biakamnak he na nupi le na hawi a si. Asinain a cungah zumh awk tlak loin na nung. Cucaah cun biakṭheng ah na mitthli he naa cia i na rak putmi thawhlawm vialte kha kan cohlang hna lai lo a ti. A piangtharmi pastor kan sinak, a piangtharmi fanu kan sinak, fapa kan sinak le evangelist kan sinak le zumtu ṭha Pathian nifa kan sinak a langhnak ding hmun cu kan innchungkhur khar cungah zumh awk tlak in kan nunnak an a langh awk si cu. Bawipa cu hmutu Pathian a si. Biakinn chung lawngah a kan hmumi Pathian a si lo. Kan kalnak kip ah a kan hmu i kan nunnak bak hi kan nunnak bak in rak ka daw ve hna seh ti a kan duhtu Bawipa a si ti kha profet Malakhi hmangin Pathian nih a mi hna sinah a rak cawnpiak hna. Malakhi dal hnih caang 17nak ah hitihin a chim. Nan bia in Bawipa cu nan nor a ti. A ka nor tuk cang ti cu kan lung a tliang tuk ko. Nan bia in Bawipa cu nan nor. Nan i thawh i zeitindah Bawipa cu kan nor nan ti? Nan nornak cu hitihin a si a ti. Ṭhatlonak a tuahtu vialte hna hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko i an cungah Bawipa a lung aa lawm ko nan tinak nih hin Bawipa cu a nor tuk a ti. Ṭhatlonak a tuahtu hna hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko. An cungah Bawipa ai lawm ko tiah ṭhatlonak a tuahtu kha nan hnatlakpi hna ti he khin ai lo. Ṭhatlonak a tuahtu kha nan hnatlakpi hna. Khuazei ah dah biading Pathian cu a um? Khuazei ah dah biading Pathian cu um nan tinak nih hin Bawipa cu a nor tuk a ti. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong a ti. Ṭhatlonak a tuahtu hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko. Nan tinak nih kha bia nan chimnak nih Bawipa kha a nor tuk a ti. Oi tampi cu thil ṭhalo kan hmu ko na tiin kan chim ngam lo. A ṭha ko tiah kan ti ve. Kan hnatlakpi hna. Cu bantuk nih cun Bawipa kha a nor tuk tiah Malakhi dal hnih caang 17 ah cu a kan chim. Israel mi hna nih hin voi tampi cu Pathian biak taktak hi zeidah a si ti hi voi tampi an tlolh. Phung le phai va tlinh men, tukawng le meheh le cawtum va thah i raithawinak tiang ah hin Bawipa ai lawm rua ti an ruah. An nunnak ah a hlanh hna lo. Nizan ah Baibal cacang tampi kan relṭi cang hna. An nunnak ah a hlanh hna lo tikah a dawt tukmi a mi Israel, a dawt tukmi Judah miphun sinah khan Bawipa nih an tlau thai lai ding kha a sian lo tuk caah a mi profet hna kha a thlah lengmang hna i Bawipa biak taktak cu zeidah a si ti kha a cawnpiak hna. Khanghthawinak le pekchanhnak hi Bawipa nih a cohlang lo tinak khi a si lo ee a ti. Nunnak aa tel chih ṭung lomi pekchanhnak Nunnak ah a lang ṭung lomi raithawinak kha Bawipa nih a duhmi a si lo. A kan hal hmasatmi cu kan nunnak tu hi a si. Bawipa nih a kan hal taktakmi cu kan nunnak tu hi a si ti kha a mi Israel mi hna sinah fakpi in profet hna hmangin Bawipa nih bia a rak chim. Pumhkhawmhnak lei cauk a ṭialtu pa Franklin nih a timi cu kan zumh caah kan biak ee a ti. Kan zumhnak nih hin kan biak ning kha bia a khiah a ti. Kan zumhnak nih Pathian kan zumhnak nih Pathian kan biak ning kha bia a khiah. Bawipa cu pulpit lawngah tonmi Pathian, biakinn chung lawngah a ummi Pathian tiah kan zumh a si ahcun cu kan zumhnak nih cun kan biak ning khi bia a khiah. Pathian hi phung petu lawng i kan ruah ahcun phung va tlinhnak men in khan Bawipa kha biak kan i tim. Bawipa hi phung le phai a kan petu men ah kan ruah si ahcun cu phung le phai va tlinhnak in cun Bawipa kha kan kawl i kan biak a ti. Pathian hi ruahnak idea lawngin kan ruah a si si ahcun fimnak le khuaruahnak tiangin Bawipa kha biak kan i tim a ti. Asinatein Bawipa cu thlarau a si ti kha kan nunnak nih a teh i kan nunnak nih a hngalh a si ahcun thlarau a simi Bawipa cu thlarau le biatak in kan biak ko lai tiah a ti. Pathian kan zumh ning nih Bawipa kan biaknak kha bia a khiah. Bawipa hi ningcang loin kan ṭhut kan dirnak chungin Bawipa hi va tluanh khawhmi, va kat khawhmi Lai Kawl holh ma si Lai holh in va kat khawhmi, va tluanh khawhmi i kan ruah si ahcun nifatinte kan nunnak ah ningcang loin khua kan sa kan sa lai i kan hmuhmi chungin zeimawzat kha thawhlawm hna kan thawh ko lai. Biakinn saknak hna kan pek ko lai. Evangelist le pastor te hna kha cabawm kan hei sanh lai, kan hei pek lai, thla kan va i camhter hna lai, tluanh tlamh khawhmi men i kan ruah si ahcun cuti ning te cun Bawipa hi kan biak caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih lenglei thil a kan hal hmasat bal lo. Lenglei thil Bawipa nih a herh lo. Van le vawlei zeizong vialte Bawipa ta a si ti kha Salm number 24 ah kan chimh. Bawipa nih a kan hal hmasatmi taktak cu kan nunnak hi a si. Bawipa nih a duh taktakmi cu nangmah na nunnak kha a si, keimah ka nunnak kha Bawipa nih a kan hal hmasatmi a si. Zeizong vialte tling tein a ngei cangmi Bawipa nih hin a rak duhmi cu chaw le va pek le chanhnak sawhsawh kha a si lo. Na nunnak kha an hal hmasat, ka nunnak kha a ka hal hmasat. I Nehemiah dal ruk, Nehemiah dal riat, caang ruk in caang 12nak kan zoh tikah nun hrawmnak le nawlngaihnak in Pathian biaknak kong kan hmuh. Jerusalem kulhnak vanpang kha Nehemiah hruainak in an kulh dih, an sak dih tikah khan zeidah an tuah? Ezra nih khan Moses phungbia kha a relpiak hna. Moses phungbia kha mi zapi kha a relpiak hna i mi zapi nih Amen, Amen an ti i an lu an khun i Pathian an biak. Hlan lio ah hin ka hna a tla ko, ka lung a si ko timi rak langhternak ding caah hin Amen timi hi tuan te an rak hman. Amen, amen ti kha an hman i an kun i Bawipa kha an biak a ti. Nehemiah le Ezra le Levi mi hna nih mi zapi an timi hna cu va kal u law rawl thawthaw kha va ei u law mitsur hang thlumthlum kha va ding u law a ngei lomi kha zeihmanh a ngei ve lomi nan minung hawi kha va hrawm ve hna u. Bawipa kan biaknak chungah hin a ngei ve lomi kan minung hawi hna nun hrawmhnak ai tel hrimhrim. Nun hrawmhnak ai tel hrimhrim. Nun hrawmhnak ai tel chih ti hi zeitik hmanh ah philh bak hna hlah usih. I phungthluk bia dal 19 caang 17nak ah misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai a ti. Mah Baibal ca kan rel tikah hin Bawipa hi chaw le va kan coih khawh ve. Zeihmanh a herh lo na tein kan coih khawh. Kan coih khawhnak a lam cu kan kiang kan kap ah a ummi misifak cungah zaangfahnak na ngeihnak ah cun Bawipa kha chaw kan coih khawh. A taktak ahcun Bawipa hi chaw le va sui le ngun zeihmanh a herh lo. Asinatein Bawipa kan dawtnak cu kan minung hawi kan dawtnak ah khin a lang peng dingmi a si. Phungthluk bia dal 14 caang 30 le caang khat ah misifak kha na serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian na serhsat kha a si. Misifak kha na serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian nan serhsat kha a si. Nan zaangfah hna ahcun cucu Pathian biak a si ti cu. Pathian biak hi zeidah a si? Misifak hna na va zaangfah hna kha dawkaw Pathian biak a si a ti cu. Laimi pawng le kam ah ka hmuh tawn i ka sia a rem lo ngaimi kan biakinn ah cun a chim zong ka chim cangmi cu kanmah nakin thluak lei ah siseh thinlung lei ah siseh a chambaumi hna kan pehtlaihnak hna hin kan zia lang bak. Kan capo hna cu nehsawh thlanglam in kan ti hna cu zeitluk in dah Bawipa kan ṭih lo. Keimah ka fapa bak kha ka pawngah hei um sehlaw keimah mithmuh ahcun ka fapa kha nehsawh thlanglam in an ka chawnhpiak ahcun a chawntu cungah ka thin hang lai cu. Pathian cu an pawngte a um ve cu. Kan capo hna, kan aw sawn hna, capo aw sawn in kan chawnh hna, kan dehcawh hna. Fialchuk fialcho bantuk ah kan tuah hna. Zeitluk in dah Bawipa kan ṭihzah lo. Kan kiang kan kap ah cu bantuk an um si ahcun lam ding lam hmaan tuah lam a hmuhsak ding kan si. A zohkhenh ding kan si, a kilvengtu ding kan si. Zeicahtiah Bawipa nih annih zong kha a thisen in a cawkmi fanu fapa an si ve. Cucaah cun phungthluk bia a kan chimh ko cu ta. Misifak kha nan serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian nan serhsat kha a si. Nan zaangfah hna ahcun cucu Pathian biak a si a ti. Pathian biak kan timi cu kan kiang kan kap ah a ummi kanmah nakin a chambaumi le a santlai lomi hna kan va dawt hna le kan va zohkhenh hna le an cungah tuah awk a simi rian kan va tuah kha Bawipa nih cucu Pathian biak a si a ti. Pathian biak kan timi hi rak ṭul rak lam, mah duhning paoh in rai rak thawi, mah duhning paoh in rak nun a si lo. Bawipa nih a kan fialmi chung nunnak chungah rak nuntu kha Pathian biak a si tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Isaiah dal 50 le dal riat Isaiah dal 50 le dal riat caang thum in caang kua karlak kan zoh ahcun Kan cauk te zongah khan kan rak ṭial. Catlap number 39 a cunglei deuh te ah khan a um. Rawl nan ulh pah ah pei nanmah duhnak kha nan kemh chih i a ti. Rawl cu kan ul na tein Pathian duhnak si loin kanmah duhnak kha kan kemh chih. Nan rianṭuantu kha nan hrem hna a ti. Nan rianṭuantu kha nan hrem hna, nan puarhrang zungzal, nan i vel, nan i si lengmang. Rawl nan ulh tikah nanmah le nanmah cu sifah nan i pe. Nan lu cu hramh bantukin a niam tein nan tuah i nan bawhnak ding cah khumla in tahmi puan kha nan i phak. Cucu maw rawl ulh nan timi cu a si? Cu nih cun maw a lung a ton lai tiah nan ruah a ti. Bawipa Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si a ti. Hremnak cikcin kha chat hna u law dinlonak hngawngkual kha hoih hna u law a ti. Hremnak cikcin kha chat u. Dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm ve hna u law inn ngei lo misifak kha tlun in hunh hna u. Ni le puan hruk awk, ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhenh hna u law nan sahlawh le nan rualchan kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si. Rawl kan ulh pah ah kanmah duhnak kan kem chih. Kan lu kha hramh bantuk tein niam tein kan tuah i puan kan i phah i cu ahcun kan bok. Cucu maw rawl ul nan timi cu a si? Cu nih cun a lung a ton lai tiah maw nan ka ruah tiah Bawipa nih a mi kha ti hna. Ka duhmi rawl ulhnak taktak cu dinlonak hngawngkual kha phoih u, chat u, hremmi hna kha luatter hna u. Ei awk le din awk a ngei lomi kha nan tirawl hrawmh ve hna u. Hni le puan fenh le ei a ngei ve lomi kha pe ve hna u. A si a fakmi nan rualchan nan cingla kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si. Atu lio ah kan kiang kan kap ah khualtlung tampi kan ngeih lio caan a si. Anmah zong nih an duh lo, kanmah zong nih kan duhmi a si lo natein kan ram boruak ruangah minung tampi chaklei Laitlang in thlanglei Laitlang in khualtlung tampi kan ngeih lio caan a si. Hi lio caan ah hin maw kan inn man ning cang loin kai hlah usih, kaiter hlah usih. Thluachuah a ngeitu taktak hi Bawipa a si cu. Na pumsa damnak a kan pe khotu, kan pumsa damnak a kan pe khotu zong Bawipa. Thluachuah hi pek a kan duh ahcun van kutka vialte a ong i a kan thlet khotu Bawipa. Thil kha ningcang loin kan hmuhmi hi a taktak ahcun kan caah thluachuah an si taktak bal lo. Thluachuah a si taktak bal lo. Thluachuah a ngeitu cu Bawipa a si. Cu thluachuah cu a dawtmi a fale hrawm a kan duhtu Bawipa a si. Ningcang loin maw atu lio khualtlung le mileng kan hawi kan kom kan u kan nau nih a kan fuh lio ah hin ningcang loin maw thil tuah lai u cin. Ningcang loin thil tuah sual hlah usih. Zei ruang ah dah atu tiang Hakha a him? Kan ṭhat ruang le kan din ruang le kan fel ruang ah a si lai cu ka zum lo. Bawipa nih khual an i dor khawhnak ding cah si rih seh a ti a si kho men dah khaw. Aho nih dah kan theih? Bawipa kan ṭihzahnak taktak cu nifatin kan nuncan le kan ziaza ah a lang ding a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si ko. Mathai dal kua kan rel tikah hin ka cauk ah khan ka rak ṭial ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ngunkhuai khawltu Mathai kha a auh. Ngunkhuai khawltu cu misual ti an ruahmi pa a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rak ka zul a ti. Ngunkhuai khawltu Mathai hi i lawmh tuk dawh a si ve. Cucaah cun rawl dum ṭinak puai an inn ah a tuah. Misual ti an ruahmi ngunkhuai khawltu le misual pawl kha tampi a sawm ve hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rawl a dumpi hna, rawl an ei ṭi. Cucu Farasi mi hna nih an hmuh tikah an zai, e zei ruangah nan sayapa khi misual pawl he rawl an ei ṭi ti. An ei rawl a dumpi, rawl an ei ṭi, ziah a komh hna an ti tu chan holh in ka chim ko i kan Bawipa Jesuh Khrih nih cucu a theih tikah a dammi nih sibawi an herh lo ee. A zawmi nih sibawi an herh. Cathiang chung kha va zoh ṭhan u a ti. Mathai dal kua caang 12nak ah va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi kha a sullam va ruat u a ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Cathiang chung bia kha a lak ṭhan i va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si. Zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi kha va kal u law va rel u law a sullam va ruat u a ti. Samuel cauk pakhatnak dal nga caang 20 le caang hnih in kan hmuhmi cu Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve. Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah biangaih hi tukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Bawipa nih a rak kan hal taktakmi hi kan nun a rak si. Bawipa nih kan a rak kan hal taktakmi hi kan chawva a si hmasat lo. Bawipa nih a rak kan hal taktakmi hi khangh thawinak zong a si hmasat lo. Bawipa nih a rak kan hal taktakmi cu kan nunnak hi a si. Ka duhmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak a si lo. Nan pekchanhnak zong a si lo. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt i nan ka hngalh hi pei a si ko cu tiah Cathiang ah a rak chimnak kha hmun tam nawn te ah kan hmuh. Nizan kan bia i kan kir ṭhan a si ahcun Pathian biak kan timi cu kan nunnak kha Bawipa sinah thawhlawm ah kan pek a si tiah kan pa Reverend Dr. Henry Siangkung nih cun a ti. Pathian biak kan timi cu nifatinte kan nunnak na pum pawcawmnak ding caah na ṭuan cuahmah mi rian vialte kha Bawipa kut ah ap dih kha a si. Angki fualpi i hruk i rumra ngei ngai in ṭhut le dir le saupi thlacam kha Pathian biak cu a si lo ee. Kan nunnak tu kha Bawipa sinah kan ap i Bawipa nih a ka umpi, Bawipa dawtmi fa ka si. Bawipa nih a ka khamh, Bawipa nih a ka tlanh, Bawipa ta ka si ti kha kan nunnak ah kan hngalh i kan nunnak dihlak Bawipa kut ah kan va i aptu kha Pathian biak ti cu a si ti kha nizan ah kan zoh cangmi chungin tlawmpal te van zoh ṭhan kan sawm hna i Biakam Thar ah kan hmuhmi a hmaanmi Pathian biak tiah tlang ka rak tar i 39 kan cauk number 39 ah khan um. Khrihfa Pathian kan biaknak cu Khrihfa mi nih Pathian kan biaknak cu Biakam Hlun i Pathian an rak biaknak chungin a ṭhangmi a si. Nizan zongah kan siapa nih a kan chimh. Zumtu hmasa hna hi Judah miphun an rak si i Jerusalem temple ah khan dawkaw an rak kal i Pathian an rak biak ve ko cu. An tuah tawnmi raithawinak te kha rai an thawi i Bawipa an rak bia ve ko. Synagogue ah an kal i Bible Pathian bia Judah mi hna nih an i tlaihmi cathiang kha annih zong an rak rel ve ko. Thla an rak cam ve ko. Asinatein Pathian nih a kan kamhmi Messiah kan timi kan orh lengmangmi hi Bawipa Jesuh Khrih hi a si ti kha annih nih an aupimi a si. Judah mi hna nih an rem ti hna lo, an hrem hna, an ṭhawl hna, an dawi hna i cuticun an va i ṭhen i inn le lo te a thli tein Pathian an rak bia i cutite cun an rak i ṭhen vima i a dongh tiang an i ṭhenmi kha a rak si. Cucaah cun nihin ni ah nang le kei nih kan biakmi Pathian hi Pathian dang hlei a si lo cu. Judah mi hna nih an biakmi Pathian kha nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian a si ko. Pathian cu minung sinah aa phuang kan ti kha. Pathian nih ka dawtnak hna hi a thei sual an thei sual lai lo ti a phan tuk caah a fapa Jesuh Khrih in kan sinah aa phuangmi Pathian a si. Pathian kha fapa Jesuh Khrih mui in aa langh i bia cu tisa a cang i kan lakah khua a sa. Bia cu amah Pathian kha a si tiah Johan chungah kan hmuh. Kha Pathian kha tisa a cang i kan lakah khua a rung sa. Jesuh Khrih aa phuannak, Jesuh Khrih in Pathian aa phuannak cu a zik a si. A tlingmi phuannak a si. Cucaah Pathian biak kan timi cu amah Pathian aa phuannak in aa thawk kan ti. Jesuh Khrih in tling tein kan sinah aa phuangmi Pathian kha kannih nih zumhnak he kan rak cohlan i Bawipa Jesuh Khrih a nunnak, kan caah a thisen a luanternak, kan caah a pum a khuainak, kan caah a fak bikmi Calvary vailamtahnak cungah a nun kan caah a pek i kan sualnak tein misual thiang ah kan cohlan. Kan ding lo na tein miding ah a kan cohlan. Kan ṭhalo na tein Bawipa Pathian nih miṭha ah a kan cohlan i cu Jesuh Khrih in aa phuangmi Pathian aa phuannak kha kannih nih zumhnak in kan rak cohlan i Bawipa nangmah hi ka khamhtu na si lai. Nangmah hi ka nunnak uktu na si lai. Nangmah hi ka siangpahrang na si lai. Nangmah ta dihlak ka si tiah Bawipa hmaiah kan va kun i kan va bok. Nizan ah biak kan timi biafang cu a sullam a hram kan zoh tikah mi pakhat a hmai ah sining dihlak va i ap i va bawh kha si kan ti cang. Va bawh sawhsawh acting kha a chim duhmi si lo. Kan nunnak dihlak Bawipa nangmah na ta a si. Bawipa Jesuh Khrih sinah kan nunnak dihlak kan i ap. Nangmah lawnglawng ka khamtu na si, nangmah lawnglawng ka siangpahrang na si, nangmah ta lawnglawng ka si cang lai tiah sal nih a bawipa kut chungah ai ap dih i sal nih a bawipa bia lawnglawng kha annih nih a nunnak ah ai nunpi bantukin Bawipa ka hram ah kan va bawh dih kha Bawipa biak cu a si. Cucu tipil innak in kannih nih biakamnak kan tuah. Tipil in khi ti chungah i hnim sawhsawh si lo. Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamhtu, ka Bawipa, ka siangpahrang. Amah duhning lawnglawng in ka nung cang lai tiah Bawipa bia kan i kamnak kan fehternak cu tipil innak kha a si. Cucu Khrihfa mi hna nih Pathian kan biaknak cu Fapa Jesuh Khrih in aa phuangmi Pathian kannih nih kan nunnak dihlak in kan cohlannak in a rami ai thawkmi a si. Kan biahram i kan kir ṭhan a si si ahcun Pathian biak kan timi cu amah Bawipa ai phuannak in aa thawk. Kan sinah Fapa Jesuh Khrih in tling tein Pathian a sinak kha ai phuang. A kan khamh, a kan tlanh, kan sualnak a kan ngaihthiam dih. Mithiang hlim ah a kan cohlan. Rocotu fanu a kan siter, rocotu fapa a kan siter. Bawipa, na kan dawtnak vialte hi ka cohlan dih, nangmah ta ka si tiah kan va bawhnak kha Pathian biak kan timi cu a si. Kan nun kan va i ap dihmi kha Pathian biak kan timi cu a si. Pathian biak kan timi cu music a si lo, guitar a si lo, piano tum a si lo, khuang tum kha a si lo. Lenglei kan hmuhmi hna hi cu a ning a ningcang kha an si, a biapi lo ka tinak a si lo. Pathian biak taktak timi cu kha bantuk lenglei tuahnak kha a rak si lo. Kan nunnak dihlak Bawipa ke hram i kan va i ap dih tu kha Pathian biak cu a si. Ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king. Ngai hmanh innka ah ka dir i ka king, aho an si ah ka aw thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai tiah Biathlam dal thum caang kulnak ah kan hmuh bantukin kannih nih kan thinlung innka kan rak hun ve i kan nunnak dihlak Bawipa Jesuh Khrih kan ukter i kan siangpahrang kan khamhtu kan Bawipa ah kan i sernak chungin Bawipa biak kha aa thawkmi a si. Nizan ah ka chim bantukin Pathian biak kan timi cu hramhram in tuahter khawhmi a si lo. Hneknak zong a si lo. Lung chungin nangmah pumpak bakin keimah pumpak bakin Pathian nih a kan dawtnak kha kan rak teh, kan rak tinco. Aw, mah tluk in ma Bawipa nih hin a ka dawt. Ka sual tuk ko na tein a fapa Jesuh Khrih in a thisen in a ka tlanh. Ka ṭhalo tuk ko na tein Bawipa Jesuh nih ka tuah khawh lomi vialte kha a ka tuahpiak dih. Kolos dal hnih caang 14nak ah fiang tuk in a kan chimh. Jesuh Khrih Calvary vailamtahnak cung i an khenh chihnak thawng khan kan sualnak le kan palhnak vialte kha kanmah dawntu si ti lo dingin kanmah he lamhlat tiah a kan ṭhialpiak. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Efesa dal khat caang sarih ah si rua tiah ka ruah. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Aw, hi tluk in kan sual lio caan hmanh ah pei Pathian nih an tlau thai lai ti a siang lo, a kan sian lo caah a Fapa Jesuh Khrih a kan pek i hi tluk in dah ngai a rak ka dawt hi ti kha kan nunnak ah kan teh. Kan nunnak ah kan hngalh. Bawipa hi mah tluk in a ka dawtu pei a si hi ti kha kan nun nih a hngalh tikah Bawipa hi tluk in maw na rak ka dawt? Nangmah ta lawnglawng ka si lai. Nangmah duhmi kha ka duhnak a si ve cang lai. Nangmah nawl lawng in ka nung cang lai tiah Bawipa ka hram i kan va bawh khi dawkaw Pathian biak cu a si cu. Cucu Pathian biak a si. Pathian biak kan timi cu kanmah sarem ning paoh in va nun a si lo. Bawipa nih hi tluk in dah ngai a ka dawt. Hi tluk in dah ngai a ka zaangfah. Ka sualnak le ka palhnak kha lamhlatpi, nichuah le nitlak an i hlat tluk in lamhlatpi ah a ka ṭhialpiak tiah Salm 103 kan rel ah cu a tanglei ah kan hmuh. Mah tluk in dah ngai Bawipa nih a rak ka dawt. Bawipa nih kan sinah a fapa Jesuh Khrih in a dawtnak a phuan. Cu a phuanmi kha nangmah pumpak in na teh i keimah pumpak in ka teh i Bawipa hi hi tluk in maw a kan dawtu a si ti kha kan nunnak nih a teh, kan nunnak nih a hngalh. Cu tikah cun Bawipa ke hram ah kan va i ap dih. Bawipa nangmah ta lawnglawng ka si cang lai. Nangmah duhning lawnglawng in ka nung cang lai tiah kan nun kan va i ap dih kan va bawh kha Pathian biak cu a si. Lenglei tuahsernak hi Pathian biak a rak si taktak lo. Cuti ka ti tikah lenglei tuahsernak a biapi lo ka tinak a si bak lo. A caan caan ahcun lenglei tuahsernak kha Pathian biak ah khakha si rua tiah kan ruah. A si lo ka tinak si lo. Pathian kan biaknak chungah ai tel vemi a si ko nain khate lawng kha si lo. Khate lawng i kan ruah si ahcun Israel mi hna nih raithawinak kan va pek paoh ahhin Bawipa ai lawm rua tiah an rak ruah phun kan si sual lai. Bawipa Jesuh Khrih in kan sinah a langmi Pathian dawtnak kha kannih nih kan nunnak nih a teh i kan nunnak nih a hngalh tikah cun Bawipa ke hram ah bok loin kan um kho lo. Aho hneknak ai tel lo, aho fialnak ai tel lo. Hramhram in tuahter khawh zong a si lo. Bawipa nih mah tluk in dah ngai a rak ka dawt hi ti kan hngalh deuhdeuhnak nih khan kan nunnak kha a sersiam. Kan nunnak kha a sersiam. Bawipa nih keimah hmanh hi tluk in pei a rak ka dawt hi ti kha kan nunnak nih tam deuhdeuh a teh chin lengmang, a hngalh chin lengmang. Cu kan hngalh chin lengmang nak nih cun Bawipa ka hram ah bawh duhnak lungthin Bawipa ka hram ah va bawh kan timi cu acting a si lo va bawh sawhsawh kha a chim duhmi a si lo tiah kan ti lengmang kan nolh ṭhan ko lai. Kan nunnak dihlak Bawipa nangmah ta a si. Nangmah duhning bang ka siter ko Bawipa nang cu um sertu na si. Kei cu tlak ka si. Na duh bangin ka ser ko tiah Bawipa ka hram i kan va i ap kha dawkaw Pathian biak taktak cu a si cu. Pahra le cheu ah khan kan nau Susui nih Pathian bia cu tiah nizan ah a kan sakpiakmi te kha a rak kan sakpiak ṭhan te lai. Hika hmun hin van i request cia zong kan duh ko. I Luka thawngṭha dal khat caang 20 le caang ruk kan zoh a si ahcun voi ah Christmas ah kan chim tawn, kan rel tawn. Asinain kan lung a van fian khawhnak ah a kan bawmtu a si hnga maw ti ka ruah caah i Pathian Pathian a vancungmi Gabriel hmangin Mary sinah Pathian aa phuan tikah a tuanbia kha kan theih dih caah ka chim ti lo. Pathian aa phuang. Pathian aa phuan tikah Mary nih cun amah le amah a sining kha aa hngal cu. Aw, kei cu Bawipa sal nu pei ka si ko cu. Bawipa sal. Bawipa sal ti chim hi a fawi lo dakaw. Bawipa na sal nu ka si tiah voi tampi cu thla kan cam nain Bawipa duhning in kan nung lo cu. Na sal ka si kan timi cu nangmah lawnglawng ka bawi, nangmah duhning lawnglawng ka nung lai tinak khi a si. A rit tukmi biafang dakaw a si cu. A rit tukmi biafang a si. Bawipa, kei cu Bawipa salnu ka si ko. Na chim bangin ka cungah tlung ko seh. Na chim bangin si ko seh. Cucu Pathian biak cu a si. Bawipa, nangmah lawnglawng ka nunnak uktu bawi na si. Nangmah lawng nih na ka ngaih. Nangmah ta lawnglawng ka si. Ka nunnak hi nangmah duh bangin hmang ko. Chaw le va ka kawlnak zongah Bawipa, nangmah na duh ning tein si ko seh. Bawipa, zung rian ka ṭuannak zongah keimah duh ning in si hlah seh. Bawipa, nangmah na duh bangin si ko seh. Innchungkhur khar kan zohnak zongah Bawipa keimah duh ning in si hlah seh, nangmah nih siseh ti na ka duh ning in siseh ti kha dawkaw Bawipa kan va biak cu a si cu. Kei cu Bawipa sal ka si ko. Amah le amah dirhmun kha aa hmu. Isaiah dal ruk caang khat in caang riat kan zoh si ahcun Isaiah kha biakinn thiang a va phak tikah Pathian a thiannak le Pathian a lianngannak vialte kha a hmuh. Mah tikah cun Isaiah nih zeitindah a ti? E, ka lo cang. Ka hmur le ka kaa zong a thiang lomi a si. Ka kiang ka kap ah a ummi minung zong mi thiang lo an si. Ka lo cang a ti. Pathian vancungmi lila nih biakṭheng cung i meiṭil kha a lak i a hmur kha a tongh i a thianter. Pathian hmaika kan rak rat tikah hin kan sinak hi dawkaw voi tampi cu i hmuh a herh cu. Oi tampi cu mi nih phung an chimmi kha kan vale ca ngaih kan hmang. Kan nupi le ca ngaih kan hmang. Kan pastor te ca ngaih kan hmang. Atutan kan crusade cu kan pastor te an piang thar la ti hna chim kan hmang cu. Kan pastor te ca kan au lo cu kan mah ca kan au. A chim balmi ka theih bak hna ca ka chim ka ṭhunmi si bak lo. Kanmah ca dawh kan auh cu. Keimah caah timi hi keimah caah ti hi a hla hmasat. Pathian he an va i ton tikah cun Isaiah kha amah sining ai hmu. Ka lo cang, mithiang lo tuk pei ka si hi ti aa hngal. Sihmanhsehlaw Bawipa lila nih a thianter. Kanmah tein kan thiang kho lo, cucaah cun Fapa Jesuh Khrih nih a kan thianter cang. Mah ca cun ahodah ka thlah lai, ahodah ka lamkal a si lai tiah Pathian aw kha Isaiah nih a theih tikah keimah ka kal lai, Bawipa keimah ka kal lai, keimah ka hmang tuah. Pathian he Pathian biak kan tim cu Bawipa he i ton a si. Bawipa na chim bangin ka nung lai tiah Bawipa nawl zulhnak nih pehzulh in a rami nun a si. Zeicahtiah keimah hmanh kha a ka dawt caah. Vancung khua ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmuh. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si ti. Keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kaa lawm, tampi kaa lawm. Keimah hmanh hi Bawipa nih a ka dawt ko hi ta ti kan nunnak nih a tehnak chungin Bawipa biak cu ai thawk. Keimah hmanh pei a ka dawt cu ti kan van theih a si si ahcun a keimah hmanh pei Bawipa nih a ka dawt cu ti kan theih ahcun Bawipa duhnak tuah lo in cun um khawh a si lo. Bawipa duhnak hi tuah hmasat i tim hlah usih, kan tuah kho fawn la lo. Asinain keimah hmanh hi Bawipa nih a ka dawt, keimah hmanh nih a ka khamh, keimah hmanh nih a ka tlanh i ka sualnak tein Bawipa nih a rocotu ah a ka ser ti theihnak chungah khin dawkaw Bawipa duhnak zulhnak nih a kan tuah loin um khawh zong si lo, thlo zong ah a ngah hlei lo. Zeicahtiah a nunnak pek tiang hmanh in a kan dawtu Bawipa a um ti kan theihnak nih khan pei Bawipa duhnak chungah cun kan nun cu nikhat hnu nikhat a thar chuah cu. Nanmah lawng nan si lai lo ee ti bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu thlarau nih cun mi ralchia an ser hna lai lo ti ṭhawnnak le ralṭhatnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan nan nunnak kha a khahter lai ti Timote cakuat pakhat chungah um i a cacang kha kanmah tein i kawl ko hna usih, a si lo ka chim sual ka palh ka sual lai. Timote cakuat a pakhatnak ah um ti tu cu ka van i cinken khawh. Pathian nih hin kanmah lawng siter he a kan siang lo cu ta. Anmah lawng an si lai ti pei a phang tuk i a Thiang Thlarau kanmah bawmtu ding cu a kan pek cu. Thiang Thlarau hi huham ṭhawnnak power sawhsawh a si lo. Amah Pathian bak kha a si. Amah Pathian bak nih kannih kha a kan umpi. I Johan Thawngṭha dal li caang 20 le caang thum in caang 20 le caang li kan zoh si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih le Samaria minu bia an i ruahnak chungin kan Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria minu sinah a chimmi cu sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun Thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. A Baibal cacang te ka khin kan ṭial ko. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. A tuanbia kha kan theih cangmi a si caah a zapi tein ka van chim ti lai lo. Judah mi nih Jerusalem biakinn ah Pathian cu an biak. Jerusalem biakinn lawngah Pathian a um ti bantukin annih nih an rak zumh. Cucaah thla an cam tik hmanh ah Jerusalem lei hoih in thla Jerusalem lei hoih in thla an rak cam ti kha kan hmuh chung. Jerusalem lei Jerusalem lawngah a um rua ti phun in annih nih an zumh caah Babilon sal an tan lio caan zongah khan thla an cam tikah Jerusalem lei hoih in thla an cam ti kha Baibal ca Daniel cauk zongah khin kan hmuh khawh. I Jerusalem Judah mi nih Jerusalem biakinn ah Pathian cu an biak i Samaria mi nih Gerizim tlang ah Pathian an rak biak. Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria minu sinah a chimmi cu Pathian cu thlarau a si ti kha a kan chimh. Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biatu hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Pathian cu thlarau a si tiah a ti. Thlarau timi biafang hi Hebrew holh in cun ruah tiah an ti i Greek holh in cun pneuma tiah an ti. Greek sorry Hebrew biafang in an chimmi ruah timi biafang khi thlarau timi lawng nih hin a sullam a tlinh kho lo a ti. Catialtu nih cun a tlawm bik ah biafang pathum a hau a ti a tlawm bik ah mu Pathian cu thlarau a si tiah kan ti tikah khin thlarau timi biafang hi Hebrew holh in an rak ṭialnak biafang a hram taktak kan zoh tikah khin thlarau timi biafang pakhat lawng nih a tlinh lo a ti. Ka cauk chungah khan ka ṭial ti lo. A tlawm bik biafang pathum a hau a ti. A pakhatnak cu thli asinatein ee a ti. Pathian cu thli he tahchunh ding cu a si fawn lo. Zeicahtiah thli cu amah Pathian nih a sermi si cu mu. Asinain atu kan pawng ah hin thli a um. Natein kan hmu kho lo cu thli cu. Kan hmu kho lo natein a um ti cu kan hngalh. Thli cu rikhiah khawh lo tiangin a ṭhawng taktak vemi a si. Cu nih cun cucu ai tel chih a hau. Ruah timi biafang kan leh tikah khan a ti. Asinain Pathian cu thli a si ti awk cu a ṭha bak fawn lo. Ka chim thiam dih lo natein kan lung a tliang thiam ko lai dah tiah ka ruah. A ṭhawng tuk. Kan hmu kho lo. Rili chan vialte a cheutu kha Pathian ṭhawnnak thlipi a hranter. Cun a pahnihnak cu nunnak thaw ti he khin a biafang sullam cu pakhat a si ve a ti. Kan thaw kan dawp kan chuah. Kan thaw cu kan hmu lo natein kan dawp i kan chuah i cu nih cun nunnak a kan pek. Cucaah cun thaw timi zong khi sullam a ngei ṭhan ve a ti. A pathumnak ah ruah timi biafang kha thlarau tiah a leh. Cu a tlawm bik ah pathum a hau a ti, a dang cu tampi um rih tinak si. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si tiah kan ti tikah hin ee a ti. Keimah nih ka timi si lo. A tang tete ah footnote ka pek ko kha. Pathian cu thlarau a si kan ti tikah hin kan mit in kan hmu kho lo natein kan sinah a um pengmi Pathian a sinak kha a langhter ee. Pathian cu biakinn pakhat ah va khumh khawhmi a si lo. Pathian cu hmunhma pakhat chung te lawngah a ummi Pathian a si lo. Pathian cu kan mit in kan hmu kho lo natein nunnak a kan petu Pathian a si. Ṭhawnnak a kan petu Pathian a si. Hmunhma pakhat te lawngah rikhiah in HBC lawngah Zion lawngah Bethel lawngah a ummi Pathian si loin khoika hmun paoh ah a ummi Pathian a kan umpitu Bawipa ṭhawnnak in a khatmi Bawipa kan nunnak ah nunnak a kan petu Bawipa a si ti kha a pakhatnak ah a langhter duhmi a si a ti. Cucaah Pathian cu a Jerusalem biakinn theng ah khin a um lo ee. A Gerizim tlang theng ah khin a um lo ee. Pathian cu thlarau a si caah kan kalnak kip ah a kan umpitu Pathian. Nichuah nitlak chaklei thlanglei kan kalnak kip ah kan sinah a ummi Pathian a si ee. Nunnak a kan petu, ṭhawnnak a kan petu, lam a kan hruaitu, fim a kan chimtu, kan kalnak kip ah kanmah sinah a ummi Bawipa a si. A ṭhawnnak le a thilti khawhnak kha ahohmanh nih rikhiah piak awk a ṭha lomi Pathian a si ti kha a pakhatnak ah a langhter duhmi a si. Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Pathian cu thlarau a ti zawn ah khan thi kha a nganpi na hman. Natein thlarau le biatak in nan biak awk a si tiah cun thi kha a vang fa ṭhan. Thlarau a timi cu nangmah nunnak bak kha a chim duhmi a si. Tlak. Pathian nih tlak kha a lak i mipa a ser i a thaw a pek tikah cun a hong nung ee a ti. Cucaah cun thlarau le biatak in biak kan timi, thlarau in biak kan timi cu Pathian kha caan zeimawzat te van biak ta, caan zeimawzat te a hmaika van kun ta i duh paoh nun khi si lo. Nifatinte na nunnak dihlak in Bawipa biak kha thlarau in biak cu a si. Biadang in kan chim si ahcun Pathian thlarau le nangmah thlarau kha ding tein pehtlaihnak an ngeihmi kha thlarau in biak cu a si. Biadang in kan chim a si ahcun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti cu Bawipa na Pathian cu na sining dihlak in na dawt lai tinak kha a si. Na nunnak bak in Bawipa cu na biak lai ti kha thlarau in biak cu a si tiah an ti. Voi tampi cu kannih nih kan ruah palh sual. Chikkhat caan khat he chat tiah thlan hripi zong pawt dihlak in biak kha thlarau in biak a si rua tiah kan ruah caan a um. Thlarau in biak timi cu na nunnak bak in Bawipa kha na biak lai. Na thazaang ai tel, na ṭhawnnak ai tel, na ruahnak ai tel, na sining dihlak in. Biadang in kan chim si ahcun Pathian kha Pathian nih a thlarau a thaw a kan pek caah kan nung. Nunnak kha thlarau ṭhen awk a ṭha lo. Cucaah cun Bawipa cu thlarau a si. Kan umkalnak kip ah a kan umpitu Pathian, hmun le hma nih rikhiah lomi Pathian, cu Pathian cu na nunnak in na dawt lai ti kha thlarau in biak cu a si. Thlarau le biatak in nan biak awk a si a ti. Biatak cu tah zeidah a si hnga? Biatak cu Johan thawngṭha chung i kan hmuhmi Johan thawngṭha dal 14 caang ruknak i kan hmuhmi keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si a ti. Keimah sinin dah ti lo cu ahohmanh pa sin an phan kho lai lo a ti. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin dah ti lo cu ahohmanh pa sinah an phan kho lai lo a ti. Pathian sin kan phak khawhnak ding lam cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng in a si. Pathian le kan karlak ah thil dang chiah awk a ṭha lo. Pathian sin kan va phak khawhnak lam cu lam le nunnak le biatak a simi Jesuh Khrih lawnglawng in a si. Cucaah cun Pathian kan biaknak ah hin kan karlak ah zeihmanh um khawh a si lo. Pathian kan phak khawhnak ding lam pakhat cu biatak a simi amah Jesuh Khrih lawnglawng in a si. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si. Hmun le hma ri pakhat chungah khiah khawh i khumh khawhmi Pathian a si lo. Nitin te kan nunnak ah a ummi Pathian a si i cu Pathian cu kannih nih thlarau le biatak in nan biak awk a si a ti. Thlarau kan timi cu kan nunnak in Bawipa kha biak ding a si. Kan chawva a pelte peknak, kan caan a pelte peknak lawng khi a si lo. Kan nunnak dihlak in Bawipa kha kan biak ding a si. Biatak in timi cu Jesuh Khrih lawnglawng in Pathian cu kan ton khawh. Amah Jesuh Khrih lawnglawng in Pathian sinah phak khawh a si. Pathian le kan karlak ah thil dang zeihmanh um awk a ṭha lo. Thil dang zong in Pathian sin kan phan kho lo. Amah Pathian sin kan phak khawhnak lam cu biatak a simi amah Jesuh Khrih lawng in a si. Biakinn chung le biaknak lei program in Pathian kan biak hi teh a ṭhahnem kun lo maw? Khakha cu Susui nih hla a van kan sakpiak dih in kan zoh ṭhan hna lai. Kan kan nau Susui nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiaknak caan si rih lai. Van le vawlei tlau hmanhseh, sermi thil lo dih hmanhseh, minung zong liam dih hmanhseh law, Pathian bia cu a hmun peng lai. Zungzal in zungzal tiang, Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha bik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Feinam le ralthuam hna hi ral teinak ca an tling lo, thazaang le ṭhawnnak si hlei lo. Pathian bia lo kan ral teinak, khuaruahhar in a ṭhawng amah ko e. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha bik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Mah te lawng hna ngam tein a ka umter tawntu cu a nungmi Pathian bia a si. Cunglei rumnak, cunglei ṭhawnnak, theitu cotu kan si. Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha bik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha bik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmunhma a laknak thinlung cu Pathian biakinn, Pathian biaknak hmun ah a cang. Cucaah cun Korin kuat khat dal ruk caang 19 ah kan hmuhmi cu cucaah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si tiah a ti. Thiang Thlarau biakinn. Amah Thiang Thlarau kha Jesuh Khrih kan van zumh in amah Thiang Thlarau kha kannih cu pek kan si. Cu Thiang Thlarau nih cun suimilam 24 chung nifatinte kan nunnak kha a kan umpi. Nifatinte kan nunnak kha Bawipa nih a kan uk. Cucaah Zumtu pakhat a kalnak hmunkip le suimilam 24 chung a umnak paoh kha Pathian umnak le Pathian he an i pehtlaihnak a si cang caah biak taktak kan timi cu Pathian biak taktak kan timi cu caan zeimawzat chung hmunhma pakhat chung te ah Bawipa va biak khi a si lo. Nunnak le caan dihlak vialte Bawipa nih a ka umpi. Bawipa he kan umṭi ti hngalh i amah nih kan nun a uk i a hruai kha a hmaanmi Pathian biak cu a si deuh. Biakinn chung i Pathian biak le thangṭhatnak program kan ngeih hi ta a ṭhahnem kun lo maw? Hi zong hi Pathian biak cu a si ko. Biakinn chung i hmunkhat te i kan i pumh cu a ti. Nifatinte suimilam 24 chung Pathian duhning tein kan nun khawh nakhnga ding caah thlarau lei thazaang kan rak i laknak hmun tu khi a rak si. Biakinn chung i pumh le khawmh le Pathian thangṭhat hi te a ṭhahnem kun hnga lo maw? A ṭhahnem. Suimilam 24 chung nifatinte kan nunnak kha amah Pathian duhning tein kan nun khawh ve nakhnga ding caah thlarau thazaang kan rak i laknak hmunhma tu kha a rak si. Nizan kan eimi ti le rawl ruangah tuchun ah kan ṭhawng i kan nun khawh bantuk khin Pathian bia kan relṭi i thangṭhatnak hla kan saṭi i thawngṭha bia kan thawngṭha bia kan ngaiṭi i thawhlawm kan peṭi i hmunkhat te biakinn kan rak rat hi cucaah cun a si. Khakha a hnu deuh ah kan zohṭi dingmi zongah aa tel caah kan van lanhtak ṭhan hna lai. Cucaah mithiang Paul nih a chimmi ka nolh ṭhan rih ko lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hi Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Rom dal ruk caang 12 in caang 14 karlak ah kan hmuhmi cu Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah sehlaw pumsa duhnak kha in zulhter ti hna hlah seh. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ning pi in Pathian cu pe u. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Kannih dihlak hi Pathian vel tangah a ummi kan si cang. Jesuh Khrih thawngin Jesuh Khrih a thisen thawngin kannih cu ngaihthiammi kan si cang. Thiamcotermi kan si cang. Bawipa vel ngeihnak tangah a ummi kan si cang. Cucaah cun thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe u. Sualnak nih in uk hrimhrim ti hna hlah seh. A ti. Sualnak nih in uk ti hna hlah seh. Zeicahtiah nannih cu Pathian vel tangah dawh a ummi nan si cang hi. Bawipa vel ngeihnak tangah a ummi nan si cang caah sualnak nih nan pum kha uk ti hlah seh. Nan pum a zeizawn hmanh te kha sual tuahnak ding caah va pe ti hlah a kan ti. Zeicahtiah kannih cu Thiang Thlarau biakinn kan si cang ti kha kan hmuh. Biakam thar Biakam thar chungah Pathian hi zeitindah an rak biak? Tawite van zohṭi hna hmanh usih. Thangṭhatnak hlasaknak aa tel. Pathian biaknak ah hin thangṭhatnak aa tel hi Khrihfami hna pumhkhawmhnak aa dawh khunnak cu a si an ti. Pastor John Piper nih a ti an timi cu Khrihfa biaknak aa dawh khunnak cu biaknak chung i hlasak a ummi hi a si. Pathian biaknak caah hla a phuahmi le music a sersiammi kan si. Music kan tummi hi Bawipa kan biaknak ding caah a si. Hla kan sakmi hi Bawipa thangṭhatnak ding caah a si. Sak sawsawh a si lo. Efesa dal nga caang 19nak ah hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Na lung taktak tein, ka lungthin taktak tein nangmah te lawng na um lio zongah Bawipa thangṭhat hmanh. A caancaan ahcun na mitthli a luan caan a um hrimhrim lai. Nangmah te lawng na um lio ah khan Bawipa nih an dawtnak kha music i tel hleng lo tein na sak a si ahcun music ai tel ahcun a ṭha chinchin. Mi tampi nih music kan tum thiam lo caah nangmah te lawng Bawipa nih an dawtnak taktak te kha ruat bu tein hla na sak ahcun na mitthli voi tampi a luang ko lai. Voi tampi thazaang an pek ko lai. Voi tampi ṭhawnnak an pek ko lai. Kei zong a ka pek caan a tam tuk. Nannih zong an pek hna caan a tam tuk ve lai tiah ka ruah. Hla kan sak tikah hin Bawipa nih a kan dawtnak ah thar in kan hngalh ṭhan. Bawipa nih a kan umpinak kha kan nun nih a thar tein a teh ṭhan. I hla kan sak tikah hin Mary nih Luka dal khat caang 40 le caang ruk i a sakmi te khi thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo ee a ti. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo ee. Na nunnak ah ka nunnak ah kan nunnak cio ah hin Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha tam deuhdeuh in rel hna u sih law Bawipa kan i lawm lengmang ko la. Thangṭhatnak hla kan sa kho lengmang ko la. Atu cu Bawipa ṭhatnak nakin dawkaw kan kiang kan kap ah a cangmi thil kha tam deuh in kan rel cu keimah thawk. Cu nakin cun kan kiang kan kap ah a cangmi thil nak nakin kan kiang kan kap ah a cangmi thil kha zeihmanh ah kan rel la lo ka tinak a si bak lo. Nifatinte kan nunnak ah Bawipa a ṭhat zia. Cucaah cun dawkaw Salm 23 ah ka hrai cu a liam in a liam a ti. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai a ti. David siangpahrang pa lawng a hrai a liam lo. Tuchun ni ah hin Bawipa ṭhatnak rel u sih law kan har lio caan lio zongah hin Bawipa ṭhatnak kan hrai a liam ko. Voi tampi cu Bawipa ṭhatnak kan rel lo le kan hrai cu a liam lengmang ko nain kan i lawm kho lo. Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha kan nunnak taktak in kan rel ṭhan a si ahcun Bawipa kai lawm tuk e ti hi chim loin kan um kho lai. Bawipa kan hrai hi a liam ko e. Ka ral hna hmaika zongah cabuai na hun i rawl na kan dang. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i Bawipa inn cu a zungzal in kan inn a si lai ti kha kan chim cu. Bawipa ṭhatnak hi kan nun chung ca lawng ah a si lo. Kan thih hnu tiang kan thlarau nunnak zong ṭuanvo a kan latu ding Bawipa a si. Ngakchia sinah ka chim tawnmi cu ka fale nan inn chak pa nih khin va rawkral seh, va sung seh, zatla seh, cami puai va sung seh tiah an nin duh. Mah mipa cu na kom la maw tiah ka hal tawn hna, kom hlah an ti. Aw, ma cucu pei si cu. Kan ralpa Satan nih cun tlu hna seh ti a kan duh. Rawkral hna seh ti a kan duh. Ziah cu Satan duhnak cu kan tuah ṭhan. Ziah nunnak pek tiang hmanh ah kan dawi kan hrai a liamtertu Bawipa sinah cun kan i ap ko lo. Bawipa cu kan thangṭhat ko lo ti kha kan fale tete cha school sinah ka rak chim tawn. Ka langhter duhmi cu Bawipa nih a ka dawt tuk. Bawipa Jesuh Khrih in a langmi Pathian dawtnak ah tling tein Bawipa dawtnak cu kan hmuh kan tinco. Cucaah cun hladaw in pakhat le pakhat i chawn u. Nan lungthin taktak tein Bawipa cu hladaw in thangṭhat u, na lungthin taktak in thangṭhat u. Cucaah cun pei David siangpahrang pa zong a rak um kho lo i zeitindah ti kha maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. A nunnak kha Bawipa thangṭhat a fial. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a ti cu. Sining vialte ahcun nunnak dihlak ai tel cu ta. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte kha a damter. Thlan chungin a ka chuah. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng a ti. Cucaah cun pei a nunnak cu Bawipa thangṭhat a fial cu. Kan zawtnak vialte, kan thinlung chung zawtnak vialte, kan thlarau zawtnak vialte, kan taksa pum zawtnak vialte a damter i thlan chungin a kan chuahtu Bawipa a si. Thlan ah ahohmanh a thi lo ding kan um lo ka tinak si lo, kan thi lai. Sinatein kan nunnak taktak cu Bawipa sinah ai din lai. Cu chungin a kan chuahtu Bawipa thangṭhat timi cu kan nunnak taktak in thangṭhat kha a si. Kan hmur le kan kaa tiang lawng in a si lo. Kan khuaruahnak zong ai tel, kan thinlung le kan ziaza le ka sining dihlak a min thiang cu thangṭhat tuah u a ti. Sining dihlak cu nunnak dihlak kha si ko. Cucaah cun Khrihfa mi hna nih Pathian an rak thangṭhat dakaw. Biakinn thiang chung zongah Bawipa an thangṭhat. An inn le an lo tangte zongah Bawipa an thangṭhat. Anmah te lawng an um lio caan zongah Bawipa an thangṭhat. Cu thangṭhatnak nih cun Pathian sunparnak a langhter. Paul le Silas kong kha lamkaltu dal 16 25 ah kan hmuh. A tuanbia kan theih dih, an tuk an velh hna. Filipi thonginn ah an thlak hna. An hma le an rung kha a fak tuk ve dah kaw. Tuamtu an ngei lo, men piaktu an ngei lo, sithuh piaktu an ngei lo. Asinatein Bawipa nih Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah a tuah dih cangmi Bawipa vel kha an ruah tikah dawkaw lawm loin an um kho lo cu. Zanṭim ah thla an cam, Bawipa an thangṭhat. Thonginn kutka vialte aa hung dih, thir cincik vialte a chat dih, a cat dih, a tla dih. Thonginn uktu bawipa le a innchungkhar nih mah zan bak ah khan Bawipa Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa an cohlan i tipil an ing i an innchungkhar ah lunglawmhnak in an khat ti kha Baibal ah kan hmuh. Kan nunnak taktak in Bawipa nih thangṭhat hi a kan fial. Kan nunnak taktak in Bawipa hi thangṭhat a kan fial. Kan hmur le kan kaa tiang lawng in a si lo. Kan thinlung taktak in, kan ruahnak in, kan nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat kha a kan fial. Cu chungah cun Pathian sunparnak a lang. Minung sunparnak langhter cu ṭih a nung tuk. Minung thil ti khawh ṭhawnnak langhter cu ṭih a nung tuk. Pathian sunparnak langhtu kha kan nunnak ah biapi bikmi si. Cathiang relnak aa tel. Pathian an rak biaknak ah hin Cathiang relnak aa tel. Timote cakuat pakhatnak dal li caang 13nak ah mi zapi cu ka rat hlan tiang Cathiang kha rak rel piak lengmang hna. Kannih te zeitluk in dah Baibal kan rel, Pathian bia kan rel. Oi zeizat dah kan telephone kan lak i voi zeizat dah kan thai. Kan ca a ṭhahnem hleng lomi, A caan caan ahcun telephone hi a ṭha tuk na te a caan caan cun telephone hi zeitluk in dah kanmah thok cio in mu kan fale cio in kan chungkhur khat pumpak nunnak in a kan hrawh. Kan nunnak nih a rak herh takmi cu telephone thai si bak lo. Kan nunnak nih a herh taktakmi cu Bible rel bak si. Cathiang rel a si. Mi lianngan kan timi hna hi Bawipa rian a rak ṭuan khomi mi lianngan kan timi hna hi Bible dah kho an rak rel tuk cu. Bible an rel tuk. Ka nunnak ah kaa chir ngaingaimi cu ziah Bible siang ka rak kai lio. Va zong ka ngeih hlan, fa zong ka ngeih hlan khan tam khawh chung tam in Bible ka rak rel hnga lo ti hi kei zong kaa chir ngai. Atu ahcun kan rel zongah kan upa deuh i kan thluak zong tang duh ti lo. A caan caan cun thil dang thil dang nih hna a kan hnawh. Bible rel zeitluk in dah kan nunnak ah a herh. Mother Teresa kong an kan chim. India ram ah thih tiang zumhtlak tein rian a ṭuanmi nu vawleicung pumpi nih kan nu an ti i Nobel Peace Prize zong an pekmi nu no, Mother Teresa nih khan Bible cu ka hawi ṭha bik a si. Atu lio kan chan ah hin telephone hi oi tampi kan hawi ṭha bik ah kan i ser. Kan hawi ṭha bik a si bak lo. Satan tukforhnak chungah kan luhpitu, a kan siktertu, a herh lo le herh lo comment a kan ṭialtertu. Comment kan ṭial lio te khan Bawipa dawh kan sinah um cu. Kan thil i biachia kha biadawh lo bia ṭhalo comment ah kan ṭial. Kan kutpi nih kan kutdong nih a ṭial lio khan Bawipa kan sinah um cu. Kan theih lo ca dawh oi tampi cu kan philh cu. Bible ca hi kan ca hawi ṭha bik si a i ser ve u si law tukforhnak chungin kan luat deuh hrimhrim lai. I D.L. Moody Pathian thawngṭha bia chim ah a min rak thang tukmi D.L. Moody nih hitihin a ti an ti. Bible nih cun sualnak chungin an chanh lai ee. Bible nih cun Pathian bia nih cun sualnak chungin an chanh lai. Sualnak nih cun Bible he an hlatter lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh. Hliah le caang, thlarau le nunnak an i tonnak vialte tiang zong khan Pathian bia nih a cheu khawh ee. Kan mino hna kan thluak a ṭhawn lio caan ah, kan mit a fim lio caan ah Bible zeitluk tam in dah kan rel. Cu Bible nih cun lam ding lam hmaan chungah lam a kan hmuhsak lai. Kan nu le hna voi zeizat dah Bible kan rel? Kan pa le hna voi zeizat dah Bible kan rel? Bible relnak aw nih khan kan fale an hna ngamter ṭham ko seh. Zeicahtiah Pathian bia a si caah Pathian bia cu a nungmi a si. A nungmi cu rian a ṭuan, a cawlcang. A kan nunnak ah a ṭha lomi vialte kha Pathian bia nih a kan thenhpiak. Pathian bia cu a ṭhawng a ti. Kan nunnak ah kan thazaang a der lio caan ah Bible bia rel ṭhan hna u sih. Lawmhnak tampi ka ngei. Zanlei caan ah kan peh ṭhan te hna lai.